Junjungan batagi pundakuman Tuhan amura labi tupot makakati Aula ko Rabbi Bapa junjungan magwahi Wahitodzo parasul Sontuan tamabuntul In Quran biyaknal batin umat humatul Subaira ingatun pa inawal kajarita Waipa ina amat payan bang hariin pakita Yarita kajaratung halya wasing ipun Bang nato de ngatung ha akhirat magsusun Quran sara hukuman bain nahinang paduman Bang senyawa tangan akhirat tahun susunan Quran hiat zarat banyawa pakhirat Batukan de malipat Yawa mulando lingkat Quran maka mulia ba ilaw landu masawa Kailo hegen hawa ba mabutas kainyawa Kisa ini pariksa Quran inna maita Inza sadda maguta bakay nyawa di magkita Intag na kawarta subay kahati kanta Tuhan intag kawasaba amu ina amata Ayaw maghawal-hawal patukan magtawag Tag nakaopya kakal hatubig so si awal Into bigawal zaman baka jasad piag silangan Haram sot si tiuman baon piag daplinan Subay mo kate kung bat niya di siksaon Kasusikan sa akun ba amal balik halaon Parjandian obos na nato subay tagama Ijasad kay niya mo ipakiyama Injanje kiatok bal hawak tolima maglanggar Daon isab tuan ko doon tuan ko maktar Baha iman iban sabar Umat subay tagama sambahayang inhinanga Parjandi antek mudna ba magbag hawak tolima Kamatay panagnaang halawang pakunan Intukan nagparman banyawa subay sangunan Kil pa donya sinloto magtagama Donya ayaw esabyang Donya anjang kaan babakon kakalhulaan Jande tae bantu kang akhirat inuian Adonya bukon malugay dumatong ing kamatay Jasad nyawa masalay basa pantun sin magbagay Kalakil pa donya bakyatok bal inyawa Intukan lima ayaw kudrat iradat niya Wajib ta ingatun ba intukan tagipun Tunggal pati maapun basangat magdikil ampun In magtagipun patukang sambayang tuan ko basubay kahatikan Magsuron pangadjian ba amudan uian Hukuman subay palukundan magtagipun Kamatay bang abutun amal muda utun Wajib mo usab tuan ba wajib mo agaran Sara halawang Quran Kasusikan sinbaran babang amat aun tagaran Amal de tay maun bang kasusikan wairun Subayra pangadjeun bat nyawa disiksaun Sambakayang tumtumatin dug kausin waktu lima Lutok mudaing hadunya bapa adlaw kiama Di tama barat basiksa akhirat Mangatari ku salat bahanar ka magsilawak Hahirat way kahayang bang di magsambakayang Way amal matimbang way na makatabang Punan ibadat kaul piiliban adat Hadunya di masasat bawalusul gak masakat Inyawa ayaran mo day nga kaul piilmo Inuyom katawamu bahasibu pagkahimu Uyom iban katawa gantilaw masawa Hayaw mil akhira ba ang gauta magjaga Hayaw mil akhira ang gauta esab magjaga
pagjamu amo ganti saksi mo bang tumanya kay mo subay kau matelo sa bakanyawa mo malasa amal kau pagpuasa inseksa lando bisa magilas atay mo bahadaak sintukan mo waktu kapadunya mo nagparjandian kamo waktu lima jokupon ha akhirat wa susun bang mo pahil pakilon sintukan kau jelon wajib manunay janji babang aun alta magadje indo sa mo matiti biya kau kakana puti na wajib sintuhan ba magadje makaminsan ang pabuli ayaran bat dari kalubagan misan ina ama mo di makatabang kay mo amurain amal mo ba manimbang sindosa mo amal amura iban babang mapatay hibaran dunya bang tay kuren ha akhirat sararan amal ibadat mo ba manimbang sindosa mo bang halawang kubur mo amurain iban mo dumadlaw tumtuma ba ayaw haman isabyan ba dumadlaw tumtumun ayaw haman hamanun bang kamatay para tun sinabi kau tulungun Nabi Muhammad insuntuan umat niya biyahitaan sa barang sen ikutan di siya kakitaan umat bang mapatay na ba at ikabin na maramuway na ba suko sinta o dunya maramuway na suko dayang sinta o dunya pagjamu salta na pauna mo salugay kabuhin mo aw nambok rewaya kan aba kuraira nabi siya dia ba pabud madina lihak bod dakula mataod amat kita jenis dagbos pagsiksa subayra isab tuan basabab sin pangalta umat kita niya natipun sama-sama kaseksaan landuna bain sila nagtangis na pusat dagmay tamong amuin pagkaunon tubig lumi topinon tubig lumi tipunon ba amuin paginumun hamade nakita ba umat managusiksa nabidi makakawa batimu na inloka barman hades agarun ba amalin pataurun umat habe kayaon ba mataodin siksaon inabita Muhammad amat kasiway ka dumadlaw nagtatagad ba doon hayaw milhisab in kasi sinabi mo di madyaga kay mo amal ibando sa mo batimbang bang umamu inabi nagaabang bang hadlaw pagtimbang amal bang aon kulang ba atas sulban hidugang in kasi sinabi mo unuin hitong bas mo pataura amal mo iban sin salawat mo salawat kau panabi ganti panumbas kasi kalau kau maparuli babang hadlaw makuli umat ayaw makamang lumayo sinlangan siksa de katakanan bapasaway kasilungan umat ayaw masusa umaisab tuhan ko ba upamabang nagdusa Tuhan pagtaubatan ta balugay akabuhita nagparman intukan bahala sin Quran dosa pagtaubatan subay di nabalikan pagtaubat bang umamo ampunonin dosa mo patani pagsusun mo bari na yan balikan mo aun hambuok masa halawang kitab kisa aun taubar dosa ba Tailando na sosa Muhammad na maita magtaubat na inganta inabi iti milose ano baka indusa baka nabi isab Tuhan ba nabi Muhammad na susa
Limando tuod dusa inabi kiobla ang amura kiaian ignakaudaing hayang dusa uno natayan inta obar dosa ba magdurukon insusa mapatay inabista inarkalando bisa badosa inisusa na ba insusun di matong na bang dunya tay kuran na akhirat kakana ya Allah Tuhan ko ampuna indosa ko ampa nagsusun ako magtawbat na ako mianaw agak-agak ba sambil luka na tanak dosa niya timambak ba agon na singilawak bang sadya talos ako dosa di mahinang ko bang mabot kamatay ko baway patuod amal ko Tuhan nagubaya nagpanaog liwanya dosa mo ayaw magawa baka nabipiara Tuhan lando makasi nagpanaog sinwaki biara tong hanabi ba magtawbat makajari pianaog in parman ba aon tao isabyan ba aon pakaampunan bardo sa pia ibanan bahit pa ba o tukuman hukuman magtawbat kao magamal ibadat patuhan maaripat badi na makawasasat ya Allah ampuna ako wakto di kulangan ko kataan sendo sa kuyan di nakabalikan ko magtawbat salasay badain habigi atay bardo sa miatay pasulga si mampay magtawbat bang matuman makarasin hukuman intukan nagparman baon sa kaampunan magtawbat bang laungun bado sa balik batangun Tuhan di kau ampunun baka nakadangdangun balik tahi hadzarat in adlaw akhirat Tuhan di magkalipat balabi pa isab Tuhan ba iban malaikat sin Tuhan punya dia jagakan dosa di katapokan siusulat katan patoo iban lawa baon malaikat dua tanto bang kau magawa ba binsanaon inyawa tanto bang kau magawa binsanaon dayang inyawa harapon parman sintagipon akhirat way susun salsila kon tamuna bahal sin waktu lima karudukan sinyawa kaadlaw kiyama daak Tuhan agarun bapangayon sukurun tanto bang taagarun sulga insuron bare man tumtumaba amal kau pagtagama nol ka isab Tuhan banal ka sulga doon na hamanusia hiluon na wajib ka ingatun ba't kita di magsusun surga naton tagama kaipon subay ko magmabuga bahadag busin narka intao daruha ka setanin makakawa ngidayaw hitok bar na kaadlaw kiyama bardo sa magsusun na bahanar ka tipunon na ang pasar sila kung wakto lima silaon upamabang tao kun unuin asubukon waktu lima sipat bausulon lando lingkat mangkaw di magkalipat labi daing hakilat waktu lima silangon bapabaraan ta utungon apabila bang kulangon mangidag bus pandangon ini sa upama ba kulangin waktu lima paragbuson ginhawa bata kasiki way lima waktu lima jukupon bataw bang tasipaton intuhan tagipon banyawatain sukuton inamal ibadat bataw bang tahisipat hadlaw akhirat baway sibo sinlingkat sambayang lima waktu rakaat hangpo tagpito bang sipaton patuo ba jukup sikipao ulama na may lima waktu bang maguta biya kau sa panton pingka babuta di makakita suway di kakulangan ganti ta pamaranan intukan nagparman basambayang piag silangan dahil nga tuan natipon bakataan sinipon adunya pakapiton basamba kayang jukupon adunya pakapiton samba kayang dayang jukupon
kuman subayangan anganon kau bang paupas tanggungun paliangan pasandungun baway na iban lilingun lugay mo day hadunya samba kayang hinanga balikala mo na bain palsukuan nyawa biada jasad mo subay pakaunon mo malagkoen susun mo kaadlaw kamatay mo nyawa ayaw pasaran babiada sa pantunbaran mo ikaw ay iban ba amal mo intagaran angkan sabay silang hidasad kain nyawa nyara isab tuan ko sa lugay mo kadunya ba ingatain kalima kaluma isab tuan kalima subay ingatun maksudiban sinloon ayaw hulat-hulaton yan bangat sa zabat batun kalima de magota bangka maganggauta parmanin na maita digdig mo si sabtuan badingding mo sinarta inloon sen kalima ba ayaw hamang-hamana in marayaw hinanga in mangi ayaw na pardaakan sintukan basuway di kalupahan bangkaw minda hulaan banyawa magparasakan sa bulehin ang unmo baka susikan baran mo parugo isab tuan bapaguro lawagon mo basampor na ka Islam mo tuyuan ta ingaton bapagguruhan palokon parokon sambahayang hitunay mo ba magzakat kao isabyan ba magzakat kao magzamu baytol latawapon mo ba tumambok nyawa mo bang marayawin hinang ba inyawa tamasan ng surga bayang-bayang maluag lando hayang ibalik tahi suno ba hukuman sin ilmo iblis amo satru ba manasatyan tumunyo iniblis liya na sintuhan ilmo in kabugaan bangway makawaibang iblis magkarukaan iniblis jakir badaak tuhan nagmungkil iblis de sumurindir panalka hidikil iblis masalod lando daak tuhan limayo amurain piangayo balibri kumawasuko iblis misanla naton balibre papanasatun hangkan ilmo palukun babat kita di magsusun inya magaadaakan mabuga dain saitan atay de katumbukan babya singhiyo kutan bang Tuhan sulangun mo tumbukan in atay mo sa bule isab Tuhan batambulin sulga mo banal kaukab kay mo lipon ayaw mang dosta batukan in na maita hakuran kita intibayo ang siksa di tamami suarat bain adlaw akirat siksa di maibarat ba Quran hiajarat di tamaibarat hakuran yan hiajarat adlaw kiyama insiksa tiyatagama sambahayang hitunay mo wapugusain liso mo amuin tumtumun mo sasat saitan kay mo dinisobay tumtumaba ayaw masasat dunya adlaw kiyama ba makaluoy inyawa siksaun inyawa mo subayan ayaran mo dugalan intukan mo de kimita kay mo nyawa mo bang ayaran babakun kausin Tuhan tingkat de kasibuan bajukup sin kakayaan enrokon Islam lima hinangon mo kadunya akhirat bang dito na dayahan ingin hawa sampurna ka Islam mo enrokon mahinang mo kalima pahamun mo wapasulga labayan mo kalima bang kapahaman manya isab tuan kuwa nyawa magparuntungan intukan nagparman bain Islam piag silangan ya Allah isabyan in maksud sin kalima subay ingaton tamuna salamat kawadunya sambil pakiyama kalima bang masabot hawak to sakratal maut amuganti panyabut pasulga kau mabut in maksud sin kalima ba ayaw gaan-gaana aun halawom niya sin baran mo hinanga kalima subay pakamun baranta pananamun
isabyan, baran papag hinangon, sintuhan kaw ang punon, inarka at ang panon, kalimala ila ka ilawla, tawhid tukan isabyan, tawhid tunggal awla, bukon yan masaan, kuta sin Rasulullah, Quranin na may tabain kalimayan kuta, iban kun si mahal ka, basuran pasul ka, katan isabini, kuta bang masud mo, basul ka insukum mo, tukan kakitaan mo, ampunon dosa mo, amo kuta umbol sa tupatuhan way sakuto, bukun basi iban bato, in kun si lima wakto, kun si daing hatukan, bali main tatauan, inlawang dia jagahan, subay takahatihan, kun si lima na limbang, ipangukab sin lawang, subay dukupay kulang, amuin samba kayang dakula, badita mapula-pula, mandi humuka, babukun pakita kita, sambahayang tiuman, bapa magkutsin iman, day ngatukan Rahman, ba Nabi Muhammadin paduman. Day ngatukan Rahman, Nabi Muhammadin in paduman. Ulong kato sintukan bawa kita piasaran, piaturunin Quran ang panabi agaran, Tuhan tunggal kapala banag sipat bukun pila, wayroon masaan la bain siya jatula, niat subay makusog sambahayang bangitindug, wayroon makasod tunggal ginjat wajibal ujud, sambahayang bangitukbal baging hawa magtawakal, into kande mangakna tanto kamu maglanggal, sambahayang ayaw lepatung janji ibantag ipung, hatay mo tasdikun ba doon kita bakun, bang sambahayang hitindug tung isap tuan ko, bang sambahayang hitindug mo tunggal panauhid mo, tanto ka hatay mo yan na nagbaka mo, ang kau magsamba kayang hadunya ayaw magbimbang, nyawasin samba kayang bapatukan tumalbang, wajib ta ingaton mo nyawa samba kayang mo, patukan itukbal mo magtagipon kay mo, ayaw makalupakan ba intukan haunakan, yan kau piadagahan batampal mo paulikan, sambahayang bat umamuha atay tasdikun mo, uno intendugan mo ba iban sinsuran mo, patoo iban lawa aunyan magjajaga, ayaw na kau magawa tawhid ka parayawa, indwa malaikat baso apun di marapat, ngi dayaw esabyan bangi dayaw hesulat paalis tu salikilat, dibalik tay hantang patawid samba kayang, rukun bang de magkulang bapatukan tumalbang, nabidi mapalambang haumat lando ulong, bang Tuhan esabi ni magtukan bang di malaong hasul ga makasilong, subay tek mudha atay basa pantun sin mapatay, alta mulo pa bay balanyap di maghatay, bang udo mutik mudna balanyap inlundon niya, maripaton mo na ba intukan mo ya una, tulad na intendog mo iban maaripat mo, paghulog sentakbel mo baon pasal taon mo, kalbe kaule pili doon mo ipaglagi, bang adlaw makuli ba kay mo magparuli, awlain tagnaan ba akbaring haulikan, subay mo kahatihan ba unuing haotan. Pahalag sintakbel mo tasbikon sinatay mo, sakadzap sin matamu tukan nagbak kamu, sa panton kau mapatay panganali maglipay, tagipon sa lasay kaya kitaan sinatay, Tuhan di kau butasang katan pangatasan, in kamala ikatan bayan kau piag lilibutan, manusia pia panjari bapadunya pia kari, malaikat sarang lali magtagipon kagi, sambahayang hinangun mo panumtum patukan mo, tanto ka hatay mo ba't di mo taskay mo, Tuhan
in nagbatbatan bahinangan sin isabyan bahinang kausin daakan bangkawyan kasigpitan tabang aun puputan indan panumtum mo amusam bakayang mo bangaun kasusakan mo tumabangin tukan mo lenon tausulun baayaw pakil pahilun hatay mo akalun bakuran subay pikilun biaturun in Quran habulan sin Ramadan wajib pakatan bain subay pangajian umat lando malugi babang di makapangaji tanyahun kaway sali Quran di sumaksi hakamatay bang dito na mong kalun dumatong na bang kay mo tumanya bain Quran sumaksi na bang tumanya kay mo ba kaadlaw sin kubul mo tumtumain sambong mo ba Quran in imam mo subay ra isabtuan ba subay magkasila sa ba muslim ayaw magbanta Pantutanyahon kita hityo intay manghod Pantutanyahon kita hityo intay manghod subay angan ang anon baka sila sa pasun sambahayang hinangon hakamatay ratimbangon sambahayang hinangon hakamatay rayang timbang bang mataod dosa mo ba kanar kaing hula mo mataod umat malupas babang malang magkumpas hatay-tayan bang umuntas bardo sa di lumatas bang aun amal pakayan balibre hatay-tayan kasayde kaabayan maluagin labayan tay-tayan sin muslimin siratal mustaqim mahait daing gunting bagay untasan dukaing aturon lando nako tay-tayan sin makaluk bangway amal matabok pantunhang sulag bukuk adonya subay magsurong magibadat pataurun tay-tayan surun ba maluag bang aturun hadlaw kiyama magsiksa na magkanya kayo nalibot na umat doyon na umatanya makaman katan mo'y hukuman bangway amar dugangan ba paso di katakanan muslim subay maglasa baka amal mo magbisna pangasubuhan kita yan bangway roon dabanta in muslim pagkahimu ba subay timbang lasa mo salida sintaran mo hang kaagama kamo magkase magsamud ba muslim magtaymangud parmantukan na naog ba pasul ka magbunyog ang doa nagbagay wala nagbaliatay nagbakang kamatay ba nagbaka kamatay ba pasul ka si mampay inbayta sin kisa kadua aun dusa tung basin ka sila sa pasul ka nalista ini aun parman batukan intag hukuman taming sen kalaungan basabar eban iman parman subay kati kung lingkat way liukun patukan pangayon ba kaluratay maon tanto bang agaron man parman sintukan mo bang yande sulangon mo tay maon dua amo tukan de magpangakal maghilas magamal hitanum hapangan na bain iman mo jamal tay maon amal mo daing hakaul pilmo biyahang long isabyan biyahang lop jang kimulasun ha ibadat mo puting iban sin limut bahatay ibang maggamot dua ade hitugut panar kakao mabut nabibang yan magpit na ba ibadat lupas na hadlao gana-gana na kaintagama kain tagama subay ratakinan mo ba in lapal suara mo manglimut pagkahimu ba sunugon indila mo siksa di matungging bangin pakayan mo puting indila pagunting bahanar kahit pagdingding kisa ini tumpalak kawasaiban pilak ba iban mag-inom alak hanar ka magsilawak
Marayaw trepingon basar tapasandungon bardo sa tipunon kayo naris lumi kaunon sambahayang pagtuyuan babat maulong intukan manusia biyaitaan baka matayin uyan baita parman maamu bunar bukun plano nabiin suntuan mo batanda kasitukan mo liuke sa Quran batanda kasisintukan ipon biyaitaan ba akhiratin uyan nangiiban marayaw tukan biyaitaan kau sukul makaingat kau basin tanto mapatay kau sukul makaingat kau sin santo mapatay ra kamo kabuhi kamatay mo siyain uyan mo hintuhan mo tumawa piarakan kau nyawa sa pantun makina sakayan mo kadunya nyawa subay ayaran ba ayaw tapasaran bang sintukan badbaran ba maslay kay baran jandian kau sintukan mo sabab ulong kay mo inhambuok amal mo magtuhi hisulat kay mo hisulat sali hinang marayaw mangi hintuhan di magapi ba adil iban sa kini Tuhan janji kay muha Quran nawagon mo nangi matali mo di sulaton kay mo tali pagkangian badi sabtuan ko badi hisulat sintukan bat dadi kalanduan basubay tuod halian Tuhan pagsukulan mo bat maulong da kay mo hinang marayaw matali mo di hisulat kay mo hatay pakupon bahukuman tag-ipon hasin magtiaon ban bana pag nakuraon banain magnakura bakuran nagbutang sara asawa bang sumag kahit paghanik narka kawajiban silaon basin dua magtiaon kulang kabos kawan bat banadayang disiksa mahagad sin pagagi babukon magmadtumari in babae pelekan basway kapag agikan kaulungan sintuhan basul gatya tagamakan amura parolekon asawa parolekon bakulang kabus kawaon ahalibang hapdiun babana amusik saun kawadiban sin bana bang sin asawa maagad na sumukat manjari na bapanyap sin baranya bang aun alta matipon asawa subay panyapon uno-uno sa luton bain pamakay panyapon babae subay maanid sin hukuman wadib asawa subay mamaid bang daing habay mig misan pain matog subay rehe kasipog babae bang tumaykod basubay mamaid hausog inimisal o sulong dua bagutiaon banabang wala doon babindi paigun asawa bar man miya magad sin hukuman banabang paminan badi mig halikanan mahina at pamakapong bang bana wala doon asawa de paegun bahabay patugun inhukuman na muna makagad agi sabyan mahagad pag agi bana misan ina ama na baka patutan wa ina adapon inusog basubay di magbulaog bang palupa manaog magnapakain maksud mahapon na isabyan bapakamun na tumuna hukuman sin magbana katan na agad na basin asawa pabana sa sila ini tuman babanain tagugangan minuwi pa hukumang dusaway tabangan iniintanda bintang bain anak makatabang bang hukuman de masulang bapasol ka hibotang sa sila kunta na langgong usog di matung na ama tama patay na bapakatuon kau muna babae bagutiaong banabakas nagtuhon habay de paegon ba magluto sin pagkaon in asawa susana sabab ama matay na
Ito siya upama baawon binsin ba na inanggong nakabalik ba atay pantun na salik hingog agon hitulik ba muhit pa o kumilik buon mororda ako ba banaku tagaran ko amo kabugaan ko ba hukuman malanggal ko kasusakan nando na panabi ng aruna bang bahasya magtuna babuga bensin ba na asawa makaulong lukain magkagunong nabiway nakasambong ba malugay nagdurukong ang nabi tumagad kita isabyan tumagad kita waki banamu pagadate sara aula kurabi babae minuin na kasusakan landung na in ama miya tayo na bain baita yaun na 5 minit 5 ba ang pabana si mampay asawa susain atay in luka biya busay in karatong sinbana asawa nagsakina bana inu na bangin susa uno na ubos biya etaan ba bana nagkasusakan amukya bukaan yan bang magdusa patukan tuwi sabtuan ko tuwi bana miya tuwa panabi piangaru bang isab dalo sa kubukun bikad tubin ko inidwa nagbunyog na nagbangar isab tuan ba nangaro sama-sama inabe si magina ba wahe bakas aun na impamong sinabi ba hapangarusin babae malaikat miyari sambag kay mo ingawi amo age kay mo marayaw inahinang mo hukuman naramu nakatabangkan ama mo masusakaw ayaw na ba ama mo yampun na patukan 5 yan na nakapasulgan na kadua magtiaon ba kakalhalawom ampun hukuman de kiasun kanat pati maapun bangon anak sana inaisab tuan ko inaama maparuli bang haadlaw makuli sulga matabali indo maas mo makasiksa kay mo nang de paruli kun mo narkain butangan mo sari na inbaran baway na siksa tagaran amo subay ayaran bayawa mo kalaugan ina ama mo basubay kakasihan mo ayaw paggalitan mo makabusong kay mo ina ama tuntuma bang lumaas yan ang una siumon musik kilima bapatukanan hadonya tung basiki ina mo bayaw pasusakong mo bang amahan kay mo in 5 siumon mo kung tumunta ka atay siyam bulan kau iando kay maganak di makakasay timbang baran mapatay anduhi ina mo bang yan kita mo in pag-anak kay mo ba agon hikatangis mo bang tamako na kuna ba in pag-anak sin ina siyam bulan din sana barande katuna palanggungan ha agama nagdumugyan sama-sama ini silangun tanain kakalan sinyawa inyawa ta silangun bapaginhawa siyangun ni dayaw tipunun haahirat pananamun bangwi pakiyama babutas na kay ginhawa ni dayaw hadunya bakakitaan ni una dumug kamu pamintang basilangun tahirantang inyawa matambilang bang pakain hibutang doon ini jukup na kahidupan dunya sa panton kau nagumaba ikaw pahampitun na hinang hadunya na tipon haahirat mo pampitun dumatong na insusun baway roon na dapatun dumatong na insusun waroon na raya buhi salama-lama hipananam kanyawa misam tanah hipagsusung baway na tuod dapatun adonya subay ingatun bahal magkagipun hangkan subay magguro magtuhan isabtuhan ko patukan hipangaro ang malbangway sa kuto darakon mo madto uno-uno ni aton mo katanyan makawa mo di mahusa baran mo baon maghatod kay mo unohon tanganan banyawa simbar iman kawaan tapat dumang bat mahinang bentangan ingaton nato muna bahikasan ng sinyawa yari hababaw dunya sambakayang waktu 5 sambahaya
among luto madto bangkaw de sumakuto amuin kon si madto sambahayang tiuman bangi dayaw pagsilangan nyawa tahasan nangan basol gaing datungan sambahayang pialabi kiatok bal panabi tukan ang lakurambe amo magkumagi sambahayang mapakala ba ibadat dakula makalayo sinbala bakasemuran isabdan bakun si mo pasunga nyawa bangka isabyan ba nyawa tabang kawaan Tuhan magkabayaan malakal maut kakitaan di tanah kasagaan Israel mamuna kay masin gawin niya intukan nagdak na hipakawain nyawa imbar eman mamung iban malakal maut magsambung bangintuhan ko maulong tanda subay lumambung tanto imbar iman baon kapatot magdiman tanda subay hidungan dang na isod Tuhan ko bang nyawa ko tangtangan ba tanda subay hidungan Israel malaikat nagbeng patuhan mangarap bareman simukat babang bukunda panasat tiara sentukan batanda kaparat sayahan napalpiag himatungan in bismillahirrahman malaikat tipong na in magdasin nyawa bareman maya na kapatutan aun na tiara sentukan ba in tanda kapatutan nanamahamot iban kapan bahanyawa pasakatan jukupla na makamut kakana yan hipamusut ahirat katilibut nyawa saplagin hamut kapandain hasulga batuhan makapagbanya malaikat bukun ganta maun panyawa kimita nyawa bang gumuan na patuhan dakun na malaikat yaun na inyawa hihatod na agak-agak utungun banyawa ampa usungun biasin pangantingun balando lingkat tamun nyawa kimaruk lingkat bahamut di kasipat katansin malaikat maisung naupakat andoin bar iman balingkat sin pamaranan sin malaikat pagtipunan sulgain kabutangan imbar iman tantu matay wae sakuto pasulga umbo sa tuba magbaya-baya madto kamusog babae dunya anyaw magparuli bangkaw amal sali magkapasulga isabyan ba pasulga sabuli nyawa ya ayaran ba tiatayak haran hamut saplag ayan ba dahon tudyo patukan mayadin pagulin ba patukan na hisalin inamot di makalin harap yung pasadaratul yakin nyawa simbar emang marayain butangan doon paghimatungan iban sin Tuhan Rahman malaikat tumasubuna bangkan siuyan nyawa paayan padunya inhamut si maplag na nyawa simbar eman badakun hausungan way sibuk kasanangan ba payung-payungan malaikat ibukan nyawa payukan malaikat isabyan malaikat ibantuhan balingkat di kaisabyan lingkat di kasibuan way roon makasibu batukan ilingkatan do malaikat intunggu ba iban bulawan bangku bariman di marapat bang pakubol na hitampat sawadi kasipet ablang ay sabtuan ku ba ablang lipat manglipat katan amal higwa baway roon makuhila Tuhan makapagbaya mga manusia amu amal tipunyan ba amal mo tipunon na ba sa lugay mo kadunya biadag busta una lingkat makaibog na lingkat de kasibuan ba di mo pagkakitaan amal mo pagtuyuan ba mahinang na iban sarta mamung na ba iban uyom kanya bangaon marituman niya ba in sumambong siya na nyawa kaubar emang niya magadukuman intukan nagparman ba ikaw yan paibanan amal mo mamung na ba makaluuhi-luuhi na iniban mo ako na ba salama-lama iniban mo ako na salama inilam Tuhan iba
Muslim kau, sambahayang tunay kau, luto mo yan mapatay kau. Hinahinang hukuman, hadis iban parman, kafir bar isabyan, kafir iban bar iman, sambahayang piyag silangan, lenon tayo kisa, susungon masa, doon na masilang ta, inyawa bardusa, intao jaluha ka ba indu sa bukong ganta, bang mapatay hipanyata intibay huan siksa, makaluoy-luoy na, bang kadal maabot na, makabuga-buga na, ba jinis ba isabtuan, ba jinis dagbus yaon na, bang siksa para tung, makabuga pasandun, bang mo angan-anganon, maray kauyan punun, bardusa bang dahon na, pakubur yatud na, itungan magbangon na, ba bugat na isabtuan, ba buga hasiksa niya, buga di isabini, buga di kasipat, itungan na lumumpat, tuyo na magpabugat, ako na di mabuhat, bang siya bukatun na, bardo sa mamong na, ako ini unukon na, bang pakainun yun na, bardo sa isabyan, bang indo sa muda kula, bahi ko borde mabanya. Kasiksalan do buga, maray akong tumog pa, bardo sa biglaon, bang inyawa kawaon, malakal maut maun batoy nyawa dagpun, malakal maut maisog baway paghantak tindog, puspuson na inkusog, itong runya majog-jog, inyawa bang utungon babya pantun sunsangon, tigidlom insungon, baway na iban tuan kup magtoy na kaupinjangon, nyawa may kabutangan, baway roon kasanangan, in binatang isabyang, binatang pagtabanan, babaho di katakanan, yawa di na marapat, babaho di kasipat, sukna sin malaikat, di maampong tawat, kisa inilas na ba pamintangan hadunya, inang mangi maun na ba bensanaun inyawa, nyawa subae ayaran, indunya yan taykuran, pagamal kau sararan, hahiratin tubtuban, matunta atay ba harit tapay sabyang, inyawa aun kamatay, adunya di maglugay ba, biya kau tingulak mugsay, subay himmat tagama, indukon Islam lima, kamatay bang mabot na ba, sukul asal isabyan ba, sukul asal aun na, inamal ibadat ba, malaggo martabat, hadlaw akhirat ba, pasudi kasipat, pasul kahitampat, imag-ama samba kayang hasul ga mayang, sambil palaong liyang ba, amurain makatabang, harita pa tambulon ba, mga yuk kita ampun. Bukon ka mo da ako, nabira niyang intage po. Waris kita sinabi, suway magpahati, kataan kawarisan, amuaon kaingatan, suway liusog patang, intala isabtuan, bain na kulang ganapan, magtabang magpasaplag, bataga maalumuag, pakata nilatag, bagante kanawag-tawag, wadib ingaton na to, wadib na to ingaton, baiban magtagipon, sa kadyap tais batun, biyabaraan sa pantun, tanda kanyataan mo, ba kasusisin baran mo, sipat bang ingaton mo, ba sa partisin baran mo. Sipat bang ingaton mo, sa partirayang sinbaran mo. Iban ingaton, kabuhasin ampun kita basin tag-ipon, intukan way kulang baon sipat niya, tubig piala kilba maripadunya, uhaw hapde sintukan haepon niya, bang tatae dayon batukan amuna, upa main junubyang bang itugila, tanda isabtuan ko ba tanda sipat sintukan hamanusia. Aula ko rabbe ba makapagbaya, tanto siya rasayan intagra ka siya,
Ingatayin istinza ba iban kakumpas. Usog iban babae ba diyan magbutas. Hinangon sin ginhawa ba't di malupas. Kabuhisin tukan taba among napas. Babuasa isabyan ba puasa iban zakat basuway hinangon. Biyante sin tagi-ipon panton kaunon. Pintuhan anap soba magkulang bangon. Hangkan inwazib isabyan wazibin puasa basuway hinangon. Wazib haipon basintuhan basuway magzakat. Mahinang parasahan mo kaakhirat. Mga adlaw kamatay baway roon sa sat. Anog haraan sintuhan kaulang kapinrakmat. Iban na sin petra mo bang masalamat. Karna daeng hatuhan ba amo inimat. Bang mapatay maabot ba kaluwa itamak. Kalu-kalu patuhan ba kita salamat. Kahinapusan hitugila insamba kayang. Bangkaw nang ako Islam ba subay himinang. Yang kapin pa idaway makatumlang. Kaputin ampun inawlain magpatarang. Tantuhunin kapaidakang tunay ikaw limawag to baka ikilasan tantuin sampahayang baka din sintukang kisay ni tamat na ingumanap ako na ingumanap kamo na katan magsama-sama ba in Islam agama sampor na daing nga dunya ba sampay pakiamat awla kami ampuna adlaw rayang ganagan. Sa bingkis na kisap ya taon lari sa Malaya Coffee Shop in mga nanggabang ini wansin mga kinisa ini nariawla na in namiula ini way narwaing daingkan oto gaide in namiula in nanggabang hi Ida musli kuno in